Zdravo sarinenge, eke amen avdive, rešingjam avdive, isi la i Hurem rogendan, pherela 34 breš, pa rešingjam te kinela jekh torta, oj na džanela ništo. Em pali torta te khuvala jekhe tikne torta ango muj. Oj na džanela ništo, znači lake phengjum te avel ko 11 te kvaš, te čitina o lošna komentari. Em o šukar. I oj spremingja pe, šminkingja pe, za kratko ka resel, pa amen ka glumina skroz javer čhane, demek počminaja nevo video. Te na osetini amen. Ge mariba da, nane čudno tari Hurem, ama ja, a davaj. Tumenge sa ka kera. Dikha amen za kratko. Zdravo sarinenge, šukar alen amen palem i Zlatno trojka. Avdive rešingjam te čitina sose gela amenge but o podcast, isi amen skoro 8000 za 10 satija. Gela amenge but, čitinaja tumare komentara, o šukar em o lošno. Eke o Erduana ko mangla nešto te phenel tumenge. Ništo nane ma so te phenav, um sastea sa kaja prekasno publika. Prvo komentari pišini Romano 8268, ko YouTube, znači. Bravo, Romano Podcast. Neka ben saste. Dujto komentari si amen taro Big Boy Oficial 7530. Hurem ko prvo mesto. Milo mange so isi ki romani populacija, da asavko kontakt, samo dajle. Neka ovel sasto. Neka ovel sasto, maro phral. Gabriel 008, samo dajle pišini amen. Neka oven saste. Isi amen taro Noa Production, pozdrav dži leste, pišini amenge: Bravo me phrala, samo dajle, jaša Hurem. Neka ovel sasto. Akana ka dža, pišini Rubina Amazosi. Izvini ako grešingjum o prezime, pišini: To Hurem bebe, tu inan jekh, jekh ka čhove kraljica. Neka ovel saste. Džane ako jake? Mi amanin. Pa phen nešto latar. Pa neka ovel saste, mi amanin so te phenav lake. Sa lake amanin ka. Akana džaja, pišini F Martinov 2353. Ajde katari Hurem ajgara, ama akala da duj, panda po ajgara. Pa te dikhel prvo pesko gledalo, em te dikhel sar ponašini pe, čergaško ponašaj, ačhol bizo leske. Mangea te dikhel lesi slika sar dikhini? Em bičhal mange ko privat slike, tu me te khav lese live direktno. Pa na dikhea celo buljašo mange vakeri, hal pe kara o buljaši te ale. Ništo, pozdrav dži tute, a me na phenava ništo. Ker subscribe. Ker subscribe, ker like. Bičhal mange lese o profil akana ka čuču. Akana isi amen Zejna Zejno. Hurem bravo, i tumenge kaj sniminena. Kergjam je bravo. Ov sasto, Zejna Zejno, keren like, subscribe. Neka ovel saste. Phen te keren jekh subscribe. Širinen o kanali. O live. Akana džaja ko TikTok. O komentarija te čitina taro TikTok. Pišini amenge o Dudi. Akate pišini amenge pozdrav. Neka ovel sasto, pozdrav dži leste. Pozdrav, Dudi. Pišini amenge Džana Mitrović, pišini amenge kraljica. Tuke. Neka ovel sasto. Pišinena kraj sveta. Pa oja kraj sveta prvo lendar ka ovel, pa posle amen. Pučena Hurem samo duj dive li ki depresija. Anda, pa, kozom mangina, te na mangina beršencar te perav ki depresija. Duj o trito kergja bijav. Dikh so pišingja, akana kava čitinea, phanden tumare kana, pišini Mister Mask. Buljaši bradaja. A, neka dikhel prvo ko gledalo ko so ličin, pa neka marel, neka se si končuta da ki Evrovizija geli bradaja, pa lelja prvo mesto. A. Pozdrav na dea nešto? Naj, harami lese na pozdrav. Pišinena akava čače nasvalo manuš. Pa neka džan nek lečinen pe on, pa posle neka aven mange nek vakeren. To am nasvalo ka džav ki ludnica, na bi bešav manušencar te živina. Na ki ludnica. Hal mo kul te al. Te jama lese ko muj. Odobor ine taro komentarija, znači o sati 12. Akana me džava hari te lav luft, o Erduani šaj produžini nešto te pučel e Hurema so mangela. Pa ka irinava me za kratko. So ka phena se hejt komentarija, Hurem? So te phenav, nek ponašinen pe šukar, nek pazinen sar pišinen, nek pišinen pazliva. A se šukar komentar? Nek oven saste. Ništo, Romalen, adžikera akana te ovel avrom. Gelo te avrijal te lel nešto, em ka avel akana za 2 minute, mislim. E akana, ačhava e sjalca, ačhava i momoli. Happy birthday to you. Happy birthday, liebe kraljica, tata Irović. Happy birthday to you. Sar osetinea tu, Hurem? Buču, akava i nemoguće, prvo put iznenaduvanje ko mo životo, oven saste sare. Te čhine i torta em te probine la em te phene sar svegini. Inače me kasno našti arakhlja momola pa čhigjam akava. Nejse šukari. Nejse, oven saste. Eke, Hurem, avdive isi la rođendan, kozom berš pere? 34. Phengja jekh tabla jare, pana trin jare učhigja ki tabla. 54. A, 34? Ja, 34. O, 54, pa tu phurjan više, mori. Po, ar misli šuži žena. Te ženine tu nikas, ma te phenav ka. O, be, ma ker lafi tu. Ajde. Le, le, sa pera de torta. Šukari akana. Čhiv la ko čaro, Hurem, drema. Kako sa glasne? Tu kako sa? Pa, me kako sa, na ko sja tu? Ajde, te probine i torta. Reakcija mangaja tari torta. Yummy. Šukar, šuži torta. Dali smiringje tu sa so pišingjam ko komentarja so haljan torta? Na džanava. A? Lele, na džanava. Pa dali smiringje kotar te džanava? Abe, smiringjam. Ja. Sar osetinea tu? Šukar. Šuži li torta? Ja. Moko telefon te kerav te lafi akana. Oja, šuži torta, oven saste. Dali desingja pe tuke dži akana ko životo, te na džane ništo, em te anel tuke nekoj torta? Na, prvo put. Sar osetinea tu? Iznenadeno but. O hormoni uštile? Najnormalno. Mangea li akana te khele čuče ko zato rođendan? Šaj. Čhindinjan li, Hurem, so khelgjan? Oja. Ha, torta. Ka gugljare tut hari. Sar ine tuke akava so kergjam tuke? Ekstra, oven saste sare. Ema so hejt komentarja. A so hejt komentarja te pazine sar pišinena, te pazine ka kušav tumen sa. A kuše, je, a hari, hari si. Te čhingelo del tumari men, te phagjo del tumari men, nikad hajri te na dikhen. Kera ni vaste. Ko 100 khera te phire. Ko 100 khera te phire, ni jekh than te na arakhen tumenge. Amin. Ništo, Hurem. Me džava pana hari te lav luft. Hajde. Ama tu mora Erdoganea te ačhove pale. Hajde, dža. Ka dek pozdrav si hejt komentar. Na, da balen pozdrav, nego te pazinen sar pišinena ko komentarja. Lele, hala ma bjana. Ker lafi akana. Ma ne verin tu valda. Naša ajati lepota. Nek pazinen sar kerena lafi ili ka kušav len sa. A kušav la jek puti, te mukja te mere. Jek samo, adava te has me. Na, šutin. Ajde, pure. Kamo da? Joj. Ma. Kamo da, daš, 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 daš. Samo narodo. Naš, naš, gubim, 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 gubim. Ašta be hurem. Naš, dik so kergjan maknan ma sa, pa preteringjan o granice, valle. Preterinjala, naš. I sa vakava podcast tumenge keri, ali sa tano neki kaljan, ja? Ako ka dikhe tu. Na ka, na ka dikhe nekad. Ka dobine li čhavo, pa dik so kerava me. Disar anava li ki godi me. E me ka šminkinav. Aha. Bez te džane tu. Ka mudarav tut. So, pa me tut ka mudarav, tu se neka varmingjan mi šminka. Šudrili ne torta. Mrš. Kaze me šminkingjum, me dadese, murese. Dobro, hurem, mane reveli. Naš be preterinjala, ale preteringjala hari. Abe, hurem, makran, makran, i zavesa. Naš. E? Ajde, osolde avrijal, osolde avrijal, osolde, našen mandar, naš. Naš, naš. Naš, čaba, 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 čaba. Dikhen i hurem so kergja, oj sebepi, dikhen. Naš, da, me maknula, sarna tu maknan. Ko ka thovela akana o zavese? Tu, de ma be mo telefoni, naš. Naš. I zlatna trojka. Ruminge pe avdive. Naš. Citut. Citut, na, mo našen mandar mukhen marati, o čhave. Ajde be, ka ovel, hurem, a? Naš. Citut, citut. Vallahi naš preteringjal. Hurem! Naš phenava. O! Naš. Vallahi naš, naš Abram, naš na mangava više gotovo. Ačhav sa, čhinav sa. Čhinav sa. Šiši, aj, momoli. Dali na nervozno, hurem? Makar manca lafi nervozno, citut mandar. So isi tu ko plan mange tu te kere? Me vakergjum ka dikhe samo nek dijangjol to so me šminkinava, bez te džane tu. Uravava le ki džuvli me, dik so kerava tuke me. Ka mudarav tut. So, but ka džane, me ka hovavav tu, ka lav le manca, me ka phiravav le kaj mi su manda. Ača, čhol tuke ko krlo akana, ača, ača, so šinav video. Ma ka mango ko krlo. Ništo. Šukar dikhen. Ništo. Oven saste so pratingen o video, rumingen ma e huremaja so čhingje ma te kera, on čhingje te kera. O, ja, on čhingje tu, da. Te phen te dža frde tu, tu ka džan te frde tu. Ka frdav. E pa, dža frde tu. Tu ka frde tu, na. Ko TikTok te frde. Na, me ka živinav. Dobro. Keren like. Ništo na mangav. So te keren, so te keren. So te keren. Hič ništo ma keren. Hič ništo? O, ja, naš nerviringjan ma, vazdingjan ma žic. E, me marav e džamutre tese. Ma našti tu te mare, re, koj nan tu te mare, se te mare, ne mo dat. Ništo, keren like, subscribe, ka dikha amen ki aver video. Čao. Ako mene posledno video, me na kerav više, toliko. Pet više. Operator.